Mae'n bnawn braf o haf, a llych feddwl eich bod chi ym môr y canoldir. O, bendigedig, yn union fel adre. Trattoria ydi Napoli, y bwyty gore yn Rhufain i gyd. Be chi'n feddwl Trattoria di Napoli? Os yw e'n Rhufain bela? O, sa'n y gwybod. Ond enw, mae Italia yn y Ponti Pandi, a bydd Bella'n canu arias bendigedig o'r Eidol. Wyn offi, offi, coffi. Wyn offi, coffi, o. Coffi? Dyma cach i doffi, Elvis achan. No, co, cerdyn post o rimin i'r Dilys Price, a thi a Norman drawn ar wyliau, twel. Dian o rimini. Grinda ar hyn achan. Anwyl bawb, yma o'r diwedd. Rhi ni wrth yn bodde. Bodde? Tywydd, Hyfryd. Bwyd, Gordon Blew. Norman yn fwy Eidalaidd na'r Eidalwyr. Ciao, Dilys. Ciao. Norman y tawar twsiana, joiad unan. Ond mam, wetsoch chi ddo bod y tywydd yn ffeinach gatre? Grinda, Norman, siwgr candy. Swn i ma dim ond erwydd y tywydd. Rwy'n i a ti ma i gael diwydiant. Gweld hen greiriau. Trial gwahanol fwy. Dim mwy o spaghetti, mam. Please. O, Trefore, ni'n mynd i fod yn wyr. Bydd y siop wedi caiad. Mae'n rhaid i mi gael y clust lyser gyfer y cabaret. Paid a phoeni. Fyddai wedi nôl Dilys a Norman o'r maes awyr mewn digon o bryd i ddod i gyfeilio i chdi, belar yn goes. Brysio, Trefore, please, a neu bydd o bingles wedi cau am y dydd. Rosa? Rosa, be wyt ti'n wneud yn y bag siop y Bella? O ie, fryd iawn. Diferyn bach to. Diolch yn dalpe. Wel, na'r gwasanaeth gorau ni wedi gael drwy'r wsnoth. Sdim ryfedd fod y gwyliau na'n chep, Norman, ond nhw ddim wedi bennu'r gwesti o'n nhw. Man a man i fi siarad ar walw. O! Co, Norman? Co Trevor Evans ar ei ffordd i'n ôl ni, co? Beth, mam? Gloi! Mr Evans! Beth! O! Norman! O! Dwi'n licio'r rhain o Rosa. Na, mae'n well na ti bysgod yn dose caramia. Rosa, dyr yn ôl o. Ti'n y bwsi bach o ddrwg, o ble wyt ti'n y mynd? Rosa! Bydd Bingles yn cau mewn 5 munud. Ewch i gyfeiriad y drws os gwelwch yn dda. Hei, pwsi, pwsi! Mae am fel a bola biwch. O, Rosa! Sut is ti mewn i fan hyn y caramia? Na fete, ni'n mynd yn y lift. So ti'n gallu dianc o'r lift, Rosa? Wi mor hapus o ffindio ti. Ti'n aros da fi nawr? Oh, mamma mia! Ni rhwng o bwyd a dillad fan hyn. O, Rosa, so ti'n gallu dianc, so un gallu dianc waith. Ah, y ffonnau. Help! Help! I ni angen a help yma. Gwasanaeth diogelwch, sydd â eich helpu chi. O'r y diwedd, a bydd o rhywun yn dod nawr. Menyw yn sownd mewn lift yn siop Bingles yn y dre. Pawb yma, sir. O'r gore, bant â ni.
Rosa, byddi di'n iawn. O'r gore, mewn â ni. Ble rydych chi, madam? Beth wedys i, Rosa? Maen nhw wedi dod i achub ni. Help, ni yn y lift. Iawn, ni ma nawr, y gwasanaeth tân. Sam, ti sy'n na. Llais Bella yw hwnna. Iawn, Bella. Bidwch becso. Gewn i chi mas. Cridlington. Lan i ben y twll. Haliwch y lift a llaw. Iawn, sir. Sir, newch chi estyn y styllen na i fi. Fe ddalith y drosau na'r agor wedi. Wrth gwrs, swyddog Sam. Naeth hwn y tro. Na lwc yn te, swyddog Sam. Yes, sir. Dechreuwch halio, swyddog Cridlington. O'r gore, sir. Mae'n gweithio. Beth yw'r broblem, Elvis? Rog da fi, Sam. Mae'r cables yn sôn. O, dear. Falle dylen ni ddefnyddio'r ysgol fechan, sir. Syniad da, swyddog Sam. Yr ysgol fechan. Swyddog Cridlington, dewch nôl at y tîm. Ar fy ffordd, sir. Helo, Bella fach. Bydd hyn yn hawdd iawn. Fasa i'r ysgol lawr, ringad i lan. Sam, mae'n rhaid i Rosa fynd y gynta. Mae'n ofnus. Iawn te. Dere, Rosa. Rosa! Drian Rosa. Fi oedd yna gwympo. Paid becso, Bella. Fyddwch chi'ch dwy yn iawn. Beth ni'n wneud am Rosa? Sa funud, mae dy fi syniad. Nawr te, gadewch chi fy helpu chi, Mrs. Lasonia. Gwaith caled, sir. Dere at y mam, dere. Yn ei bola hi mai, chalwn ni, dy fe Bella. Sam, wi mor apus ar y gog. Cari, amici, nawr wy'n mynd i ganu can abert iawn yn arbennig i chi. O Bella Italia, beth garaf di, ond sy'n man tebyg i bont pandi. Sgod a sglods, so chi'n offi spaghetti Roma? Bella, mae Eidol yn eitha neis, ystyried, ond mae spaghetti yn gwneud i fi dagu. Wel, dilith o, peidiwch a llyncu asgwrn. Heno, so ni yn bryd, grazie Sam, i ni yn rhydd.